Maith agat, a Chathaoirleach. Tá an buiséad AE bliantúil ag éirí dodhéanta. Gach mí bíonn ionadh orainn le ráiteas an gCoimisiúin agus gach mí deirtear linn mar gheall ar gealltanais nua, tosaíochtaí nua. Cuirtear ceist orainn ciorruithe a dhéanamh ar tosaíochtaí a bhí aontaithe cheana féin ar cláracha riachtanach. An bhfuil déine anois ag rialú an Coiste Buiséad mar aon le baill stáit? Níl dóthain airgid ann chun na cuspóirí polaitiúil a bhaint amach agus le dúshláin nua atá práinneach ag teacht isteach anois, táimid ag cur moill agus fiú ag cur na tosaíochtaí seo ar ceal. D'aontaíomar ar fad go raibh infheistíocht riachtanach le haghaidh fás an gheilleagair mar aon le postanna a chruthú, go háirithe tar éis an géarchéim airgeadais i 2007. Tá an MFF 2014 go dtí 2020 laghdaithe le 85 billiún, cé go bhfuil cuid de na cláir tar éis leathnú agus dul i mhéid. Tá na blianta ar ndóigh ag sleamhnú agus fad is atá cuid againn plódaithe le déine, tá na baill stáit saibhir ag seoltóireacht ar barrachas. Tá ár aos óg ag tógaint an rogha anois chun léimt isteach san uisce nó léimt ar eitleán agus tá na tionscnaimh fostaíochta don ógra scriosta, an t-aon ábhar dóchais a bhí i ndán dóibh. An bhréag chrábhaidh atá ar bun ag an gCoimisiún agus an Chomhairle ag rá go bhfuil ár aos óg ríthábhachtach agus iad ag an am céanna ag gearradh a sciatháin, tá sé scannalach. Tá ár dtionscal iascaireacht scriosta ar fad agus gan dabht ár slánaitheoir mór, an EFSI, ní féidir iontaoibh a bheith againn as. Is iad na infheisteoirí príobháideach atá ag baint an tairbhe ar fad as seo ar chostas seirbhísí pobail. Tá ad hoc ionstraimí airgeadais atá á chruthú ag laghdú aon comhtháthú ó acmhainn buiséad an AE agus caithfimid athbhreithniú réadúil a dhéanamh ar an creat airgeadais ilbhliantúil. Go raibh maith agat.